Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode sin mer ins Haus reikumme un do war nix zu finne. Un jetzt hat's e Problem wegem Kenny gewwe, der uffm Dachbode is. Un des gucke mer uns jetzt mol a. Also, hoch mit dir, Lee. Der riesige Dasche am Boppes. Vielleicht hat er jo do vorhin die Schaufel hiegsteckt. Un was hämmer hier owwe? Kenny? Okay, der wirkt verstört. Kenny, you okay, man? Oh, Jesus. What the hell is that? Oh my God. Ach du Scheiße. Oh Mann. Der scheint verhungert zu sei, der Klää. Kinda looks like Duck, don't he? Bissel, ja. It's just a kid. What the hell happened to him? Ain't nothing on him. Guess he must have been hiding out up here. Starved to death. Ja. Jesus Christ. I don't know if I can, Lee. Couldn't do it before. Can't do it now. Ich würd sage, jetzt schafft das. Ich kann net alles fer en mache. Before it was your own son. Now it's just a kid who needs your help. You can do this, Kenny. You need to do this. I know. I just... Oh, God. Desmol kann er's. Ich find, jetzt hat er die Stärke. Er muss ach irgendwie drüber wegkumme un ich kann net alles fer en mache. Clean and quick. I don't know that I can do it, Lee. Ja, hopp, das schaffst. I know that you can. I couldn't even help my own boy. That was your own flesh and blood. No father could have done that. But you can help this boy. Do what's right for him. Send him on his way. Du hast Kenny geholfen. Okay. Das kann man wirklich als Hilfe eigentlich bezeichnen. Vielleicht is das ach wieder Art von Verarbeitung für ihn. Ja. Ja. We should bury him. Tät ich ach sage, ja. I'll take care of it. Oh Mann, das is knüppelhart mol wieder. Oh. Net schä so was. Schrecklich. Awwer em Kenny könnt's geholfe hawwe, wirklich, dass er wieder mehr Vertraue in sich selwer fasst un dass er das Thema mit seinem eigene Sohn e bissel verarbeit. Oh Mann. Ja, mir hän ja schon e Grab do drüwer. Muss ich einfach nur druff drücke. Uff X. Mir vereinen mit seinem Hund Walter. Kennen se sich e kleines Grab deele, die zwee. Oh Mann. Oh Mann, wie uschä. Ja. Ich glaab, ich tät erscht gar net so viel druff gucke, sondern einfach nur mache. Ja, jetzt is die Stimmung so toll, dass e Beerdigung ausgebroche is. Großartig. Vielleicht schmeißt ja einer do drin e Runde Seil und wacklige Stühl für alle. Die Stimmung so weitergeht. Mann, Mann, Mann. Dann bringe mer das hinter uns und ja, jetzt sehn mer's wenigstens nimmi. Das Drama. Hoppla. Psycho. Anna. Hey! Hey! Glotze Wegrenner. You stay the hell away from us, you hear? Ich mach dich kalt, hätt ich ach sage kenne. Aber dann hätten se alle gedacht, oh, oh, der Mörder raschtet wieder aus. I saw someone standing there by the fence, watching us. Du hast die Wahrheit gesagt. No, too fast. Took off like a bat out of hell when I spotted him. Was it a man or a woman? Das war en Kerl. Didn't get a good enough look. What does it matter? Also, meiner Meinung nach war's en Kerl. The guy on the radio. Unangenehm. I'm fine. I'm fine. What's all the ruckus? Lee saw someone watching us from outside the gate. What? Who? I can't be sure. They ran off before I could get a good look. I don't like this one bit. Not one bit. Me either. Walkers are one thing, but the thought of someone out there actually stalking us. All right, that's it. We've stuck around here long enough. It's time to get back on track. Time to get down to the river and find ourselves a boat. I don't know if Omid's well enough to move yet. Well, he better get ready, because I'm going down to River Street right now to find a boat. And as soon as she's ready to go, we're moving out. We only checked the house to make sure it's secure. We didn't really toss the place. We're low on food, water, meds, ammo. We should make sure there's nothing here we can use before we move out. Nur wenn ma gut vorbereitet is, sollt ma ach wirklich uff die Mission gehe. That's just what I'm gonna do. Maybe it's not such a bad idea to check the place one more. I said I'm done with this house. Okay, de Ben is mol net sein Liebling, ach ohne dass er weeß, dass er für de Banditeüberfall mehr oder weniger verantwortlich war. Klar, das Haus mag er net, weil dort das verhungerte Kind war. Grab anything that looks useful, while me and Kenny go down to the river to get us a boat. Wait, can't I come? My mom and dad can't be far now. Maybe we can look for them on the way to the river. Clem, honey, I think it'd be best if you stayed here with Ben. I need you to watch out for Omid. Ja, pass uff de Ben uff, Clementine. Help them get ready to move out. Du hast Clementine gebeten zu bleiben und den anderen zu helfen. I know it. It's just this once. Sometimes we all have to put aside what we want for the good of the group. Hey, don't worry. I'll be back before you know it, okay? Okay. Daylight's burning. Gonna go grab my gear, then we'll head out. Come on, Clem. Let's go see if Omid needs anything. Okay. So, you're just gonna leave me on the bench here? Ach, halt's Maul, Ben. No offense, Ben, but I'd feel safer if you stayed here. How am I supposed Du hast Ben gewarnt. What am I, a liability? Great. Just great. Thanks a lot for the vote of confidence. Confidence is earned, Ben. And you've got a long way to go to earn yours back after some of the stuff you've pulled. You feel me? Yeah. Yeah, I feel you. Bockischer, egoistischer Idiot. Und Schisser owwedrei. Ich halt aa net so viel vom Ben. Ich kann nochvollziehe, klar, ich kann's nochvollziehe, dass ma wie gelähmt is, dass ma Angscht hat und dass ma vielleicht aa do, wo ma die Grupp noch net so gut gekannt hat, vielleicht en Deal mit denne Type, die em terrorisiert han, ausgehandelt hat. Kann ich alles nochvollziehe. Aber trotzdem is es net das, was ma in enere Grupp hawwe will. Infiziert. Net? Ja, wie gesagt, deswege dem Ben vertrau ich net. Ich kann nochvollziehe, aber ich vertrau em trotzdem net. Biohazard-Zeiche an de Wand. Okay, Kenny guckt ach so leicht stier und psycho. Er hat den Blick. Und iwwerall die Zeiche do an de Wand, das is wahrscheinlich ach so Militärräumungszeiche. Das hat ma ach in The Last of Us gsehe an de Gebäude. Hey, so, you want to talk about it? About what? About what happened back there in the attic. No. You sure, man? I mean, River's right up ahead. Okay. Son of a bitch. That bastard's fucking with us again. It's another trap. Ja, eloquent wie immer unser guter Kenny. This one's further off. Whatever it is, it's gonna get the dead moving over there. Oh oh. Kommt so schon die Kadaverparade. What the hell is going on? I don't know, but the person ringing that bell might be doing us a favor. Whatever, man. I find whoever's doing that, I'll ring their motherfucking bell for 'em. Good one. Aber ja, klar, so kann man die Walker natürlich ach ablocke und von Ort zu Ort scheuche. Wenn man en Ort will, Glocke läute, die dort sammle und dann unbemerkt zu dem gesäuberte Ort hiegehe. Is an sich ganz clever. Still nothing moving behind us. I think we're. Und My God. Schon wieder en Oh mein Gott. In enere Episode zwee Oh mein Gotts. Ja, das war irgendwie abzusehe in der Anfangszeit. There's gotta be. Hat sich wohl jemand, oder hän sich die Leit alle Boote geschnappt. Are you sure about that? Doesn't look like it to me. Maybe we need to start thinking about a plan B. This is the plan. It's the only one we've got. And Ja. you pissing on it in front of everyone like you did back at the house ain't exactly helping. Well, screw you. I ain't giving up that easy. Okay, danke schön. Das war schon irgendwie klar und man hätt sich von vornherein en annere Plan noch als Ersatz überlege solle. Es is eh nie verkehrt, in dere Welt mit mehrere Pläne zu komme. Be salvageable. You better be right about this. I said it might be. Give me a fucking break. I'm a fishing captain, not a miracle worker. Tja. Aber wenn einer Ahnung von Boote hat, dann is es ja wohl er. You look further along the waterfront. Maybe there's something at the other end. I don't think we should split up too far. We don't have to. See that telescope? You can see all the way along the waterfront from right here. See what you can find. Okay. Selbe grad gedacht, wie de Lee gesagt hat, okay. Eigentlich wollt ich sage, is gut, Boss. Oder ja, mein Führer. Bei ihm. Der wird langsam ugemütlich, der Kerl. Dann gucke mer do mol rei. Aber, ihr liebe Leit, ich deet sage, des is ebbes, was mer in der nächste Episode machen. Oh. Hoppla. Das is e bissel widerwärtiger, als durchs Fernrohr zu gucke. What is this meant to be? Stay out, ja. Nett. Do something like this. Der aachelose Walker. Nett. Gitt. Oh, ganze Barrikade. Ja, nenne mer's mol Barrikade. Kadavermauer. Barricade does a good job of making me not Ja, igitt. Wer will das ach schon? Kann ich die erschieße? Ja. Das deet ich nämlich ach sage. Aber ihr liebe Leit, igitt, ich deet sage, in der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch gucke mer durchs Fernglas und gucke mol, was es hier noch abzustaube gibt. Bis dohi, machen's gut, eier Yankee.